Kardom Karbi Anglong. Neli video kelang arat do-an aphan ta kardom pajirlo, kardom. Pini ke netum ke Lammet Amei kelangdunji aphansi dambomlo jo. Pu Rongchilu aklam along. Lasi non kopi arong, Rongchilu along klam along non dambomlo jo. Lammet Amei chingrum along dunji aphan. Lasi jutang henlo khei arje, lammet henlo khei achethe, kachingrum henlo khei ale. Lasi non netum ta khei ale aphan kachingrumdunji aphan kedamloklo jo. Mastor atum ta do jo. Non kedamloklo jo. Non dak jangthu kethai aphan BUC. Kethai aphan chisik pon tanglo jo. Kethai ko. Aru photo dari bukan di sedang ya. Jo, netum bang ho kadokave. Jo, non nangle-etlo jo. Rongchilu aklam along non nangkelelo jo. Wah, lo jo. Suka agiat lo jo. Jo, baideo atum pen chetonglo jo. Nepi alam ne chinghon chenam. Nepi alam ne chinghon chenam. Nepi alam chinghon. Kachingrum henlo khei ale. Khei ale pu bang ma, khei khei ale. Khei ale. Kachingrum henlo khei ale. Jutang henlo khei arje. Khei achethe lo khei arje. Pindeng henlo khei arje. Oh, pindeng henlo khei arje. Lasi netum ta non jutang nangchepaklangdunlo khei arje jo. Langmepik pik. Langmepik pik lo jo. Kardom lo neli ahin pen ke. Non jo nangkelelo jo. Lammet Amei along netum nanglelo jo. Netum ta karjudunji aphansi kevanglo jo. Kardom. Netum me sengme rap bang atum lo, netum lo. Karbi Anglong Autonomous Council Employees Association along nephi Karon Hansepi. Lammet po lammet pi tok bang atum lo kitap ta paklangpo nai pusi tiripi amei ahin pen netum cheparai si pining aningkan ke khei kedo-an aphan jutang aman pen abaha pen kapangrum Hills People Cultural Forum amei pu akehai Laichan Engleng, Karbi Language Teacher Association along amei pu akehai Longsing Bey pen akehai kongchunbang. Abarim akongchun rung si karjap ma theklongledetlo, ne-iklo. Ilitum Lammet Amei aphan ihut isi kapangtang tekang, kaparjap kluk tekang kapsaro. Memento la logo, nepi alam ne chinghon chenam ketok. Kadokave kolom isi isi, notepad isi isi, kedo-an sitame kadokave mo pen pajir ateng alangtum aphan pajir nangpo. Lapen inut dolang kelet lo. Sar, Rongbong Terang sar. Achor iklo, lasi alangliphan ta dak. Sar aphan kiro meeting kathai. Karjudun loklok jolo. Meeting nangchetongdun atum an. Alangli kesuk, jadota kesuk kalana, okran. Ni hino biota ke. Ang longri amei helo la nelitum kethek pon kan hini kas kiki khat bong bong. Alanglitum meiphu mate kongchun mei inut dak, mo, nelitum la nong-e pajir ponpo atum nangpedunji aphan chunirlo. Lason thaksi aro amei 95 angbong pen nelitum hini aro amei pipon niki, lasi kechengsi ke Volongkom Aji aro. Lapen adunthu Dillai aro. Lasi pining asengkan la nelitum ningkan hini kiki kekan ahut kethek ponlong. La longri amei pen isi Nijang longri amei lo, lapen aro amei pen Volongkom Aji aro, Dillai aro. Laso pining pen nelitum pangcheng pon iklo. Ansose Karbi Lammet Lamchong kapechanji aphan longri amei atum, aro amei atum ta Lammet Lamchong kapechanji aphan bor-i ponpo pusi itum mathap, ningthe pon iklo. Lasi non apor lo tangte alangtum aphan nong-e pajir pon ikpo. Ladak alo, laso apor nong-e along ke puhui pak dopo, kehok alo dopo, symbol mate memento lapen tangka sop sop bak pajir ikpo. Lasi lahai archodet aphi alangtum aphan ta pipon, pi pajir pon ikpo. Kepon pingpo, sar apharman si Kramsa sar bang ikut dun. Thare Rajat Teron aphi itum puthot archo pon lonang. APSC CCE 2022 asatlang chepondun pen Sub Registrar arpu chepalongdun abangphu Thare Richard Ingti. Alangli ke Bapuram Singnar Deithor arong amekar Sar Maxwell Ingti lapen Sangpi Basapi Hansepi asopo Thare Richard Ingti. Alangliphan long-e pajir pon iphan neli chori pon tung Rabha Sahitya Sabha. Te sa aphan pu hongjan chang pon iklo. Alangli lam arjan ahin punon lun lam ahin pen sami alangli ke. Non puthot ilitum chang pon iklo nang labang ke. Nang ke kopi anong ilitum aphan PhD kachepon abangpi. Doctor Anjok Kropi. Alangli ke angtan si kachari ke joksi, along along ta pachudun le he. Alangli Diphu Karbi Anglong pensi chepalongdunlo All Assam. Lily Teronpi alangliphan si labangso nong-e dengji aphan si neli chang pon iklo. Rani Marli atum photo kachipililo jo. Rani ujo. Pindeng sumpot, Karbi pindeng sumpot pen jo kadokave ta nanglangdun lagi. Nang mesoso kali. Te to nang tapi chenam ponoi to te. To te po chenam ponpe ma piri. Tumi piri chenam pon jo. Lalo, Lammet Amei. Lammet Amei along. Nangdun nak jo. Langme-o lo. Netum ta kenam ponpo jo. Mula ke choi chenam pon ho nanglang lang ho. Chelon-o lo. Langme-o lo ho. Chelon-o lo jo choi chenam pon jo. Tepo jo choi chenam pon-et lo jo. Nang saiju ke. Chelon-o lo ti. Jo. Chelon jo lo. Next video ako dothu alang, lasi non ke video ta kangtonlo, kardom, bye.